أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда жакъасеб къоялъ лъазе ккола адабалъ исламалда жаниб кӀудияб бакӀ кколеблъиха. Абизе бегьула, даже нилъер дин тӀолабго, цинги гьеб адабалъул цинги кьучӀда тӀад бан бугин абунха. Щай? Щайгурелъул нилъеда лъала исламалъ нилъеда рихьизе гьарун руго масжидалда жаниб гьаризе кколел адабал, кьижулеб мехалъ гьаризе кколел адабал, эбел-инсуда аскӀоб гьаризе кколел адабал, даже хӀайваналда аскӀоцин гьаризе кколел адабал нилъеда исламалъ рихьизе гьарун руго. Цинги, мисалалъе, гьединго адабалъул, цинги кӀваралъул бицуна диналда данде хӀалтӀулел, цинги исламалда данде рагъ гьабулел чагӀацагиха. ТӀоцебесеб иргаялда гьез байбихьана бусурбабазда гьоркьоб цоцазе рокьукълъи бижизабизе, цинги гӀалимзабазда гьоркьоб цинги къец, цинги лъугьинабизеха. Гьез, исламалъул тушбабаца байбихьана гьеб сундасан? Гьез байбихьана гьелеб адабияб рахъ хвезабиялдалъун. Хадубги гӀалимзабазул адаб гьабизе гьукъана гьезха. ГӀалимзабазе адаб гьаби, гьез абулеб буго, гьеб гӀалимзабазе лагълъи гьаби бугилан абуха. Бегьуларила гьеб жо, гьеб жо ширк бугилан абулеб буха. Гьанже гьелъ аварагзабаздехунгицин адаб хвезабуна. Кинаб къагӀидаялъ? Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хун вугила, гьеб хвараб жо балкан бугила, гьелъул пайда цинги щибго букӀунарила. Ай, хварав чиясдасан пайда букӀунарила, гьелдасан пайда букӀунила нухда батараб борохь чӀвазе кодоб бугеб гӀансаялъулго, гьелдаса хайир букӀунила абуха. Гьедин абулеб буго гьез. Къокъго абуни, адабияб рахъ хвезабиялдалъун байбихьана ислам чӀунтизабизеха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъиял муъминзаби нилъ ратанани, диналъул вацал, адабалъе кӀудияб кӀвар нилъеца кьезе кколеблъиха. КӀудияв Аллагьасул вали Сарию Сакъатиясги абулеб буго, адаб гьеб бугила инсанасулъ бугеб гӀакълуялъул роцен. КигӀан инсанас адаб гьабулеб бугеб, адаб цӀунулеб бугеб, гьелда балагьун лъалила инсан гӀакълу бугевищ вугев, гӀакълу нукъсанавищ вугевали. Гьанже цо жоялъул адаб, хатир, хӀурмат нилъеца гьабизе ккани, диналъул вацал, нилъеда гьеб жоялъул къадру-къимат лъазе кколацин. Дунявияб мисал бачина, мисалалъе, цо чиясул бугонани къанагӀатаб, цо багьаяб, цин къиматаб, цин цо машина, гьев чияс гьелъие кутакалда къадру-къимат гьабула. Чурула, бацӀцӀула, ремонт гьабизе гьечӀонигицин ремонт гьабизе бачуна. ХӀасул калам, кӀудияб кӀвар кьола гьес гьеб машинаялъеха. Амма гьев чиясул гьебго заманалда бугонани учузаб, батизе рес бугеб, цинги къанагӀатаб гуреб, бокьараб бакӀалдаса босизе щолеб машина, цинги гьелъул гьес гьедигӀан кӀвар гьабуларо, гьелъие хатирги гьабулароха. Гьелъ адаб гьабизе кканани, диналъул вацал, цо жоялъул къадру-къимат лъазе ккола нилъедаха. Гьединго нилъеда лъазе ккола БетӀергьан Аллагьас щибаб жоялъе кьун букӀин, хӀайваналдасан байбихьун жиндирго цинги къадруги къиматгиха. Мисалалъе, хӀайваналда гьоркьоса болъонги гьойги гӀодобегӀан гьабун буго цогидал хӀайваназдасаха. Гьан кваназе бегьулебги батӀа гьабун буго гьан кваназе бегьуларелдасан. Гьединго гӀадамазда гьоркьобги, диналъул вацал, батӀа гьабун буго къадру-къиматалъулги рахъалъ, хиралъиялъулги рахъалъ. Гьанжер бищунго хириял нилъер аварагзаби ругоха. Аварагзабазда гьоркьовги бищунго хирияв нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вугоха. Аварагзабазда хадур бищун хириял асхӀабзаби руго. Гьезда хадурги табигӀуна руго, гьезда хадур щал ругел, гьезда хадур руго, диналъул вацал, гӀалимзаби. ТӀадегӀанав Аллагьас гӀалимзабазул хӀакъалъулъ Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». ТӀадегӀанав Аллагьас тӀадегӀан гьарун ругила жидедасан, нужедасан тӀадегӀан гьарун ругила хӀакъикъияб иман лъурал гӀадамалги, цинги жидее гӀелму кьурал гӀадамалгиха. Жидее гӀелму кьурал гӀадамалги тӀадегӀан гьарун ругила ТӀадегӀанав Аллагьас гӀемерал даражабаз. Гьанже гьеб аяталъул тафсир гьабулаго Ибну ГӀаббасидасан бицунеб буго, гӀадатияб халкъалдасан гьел 700 даражаялъ тӀадегӀан гьарун ругила гӀалимзабиха. Гьеб 700 даражалда щибаб даражалда гьоркьобги 500 сонил манзил бугебха. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, гӀалимзабазул къадру-къиматалъул бицунаго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Къул гьал яставилладина ягӀламуна валладина ла ягӀламун». Аварагасда абулеб буго Аллагьу ТагӀалаяс, дуца абейила, авараг, ращадал ругищ, ай, гьечӀилаха ращадал къадру-къиматалъул рахъалъ. Гьединал гьел жидее гӀелму кьурал чагӀиги, цинги жидер гӀелму цинги гьечӀел чагӀигилан амуха. Гьединго Аллагьу ТагӀалаяс Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Иннама яхшаллагьа мин гӀибадигьил гӀулама». ХӀакъикъияб къагӀидаялъ, цинги Аллагьасдасан хӀинкъулел чагӀиго гьел гӀалимзаби ругилан абун. Хадубги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абулеб буго, «Ал-гӀуламау варасатул анбия». ГӀалимзаби гьел ругила аварагзабазул ирс босулел чагӀи. ГӀалимзабилан абун, тӀехьги цӀалун, тӀехьалда бугеб жо бицине лъарав чи гӀалимчи вукӀунаро, диналъул вацал. ГӀалимчи вукӀуна жинца бицараб жоялда гӀамал, жинца цӀалараб жоялда гӀамал гьабулев чиха. Гьеле гьел гӀалимзабилан ругила аварагзабазул ирсилал. Гьанже цинги аварагзабаз я диргьамал, я гӀарац-месед, я багьаяб машина, цинги доб хъала, минаби, гьел жал нахъе течӀила. ГӀалимзабазе гьел жал аварагзабаца нахъе течӀила. Щибха тараб аварагзабаз, гӀалайгьимуссалату вассалам, гӀалимзабазе нахъе? Гьез гӀалимзабазе гӀелму танила нахъе. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Дир умматалдасан бищун лъикӀал гӀалимзаби руго. ХӀакълъунго Аллагьас гьезул 40 мунагь чурула гӀадатияв муъминчиясул цо мунагь чурилелде». Хал бе, диналъул вацал, гӀалимзабазулги ккола ошибка, гӀалимзабазулги ккола мунагь. Ва амма кинниги нилъ гӀадал гӀадатиял чагӀазул цохӀого цо мунагь чурилелде, ТӀадегӀанав Аллагьас гьел гӀалимзабазул чурулила 40 мунагь. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Мавту къабилатин айсару мин мавти гӀалимин». ТӀубараб къабила хвей, гьеб бугилаха ТӀадегӀанав Аллагьасе пигьаяб цохӀого гӀалимчи хвеялдасан. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Фадлул гӀалими гӀалал гӀабиди ка фадли гӀала адна мин асхӀаби». ГӀалимчиясул хиралъи гӀабидасдасан, ай даимго гӀибадат гьоркьоса къотӀичӀого гӀибадат гьабулев чиясдасан гӀалимчиясул бугеб хиралъи дир хиралъиялде релълъун бугила, дир асхӀабзабазул бищун гӀодовегӀанасда тӀад жиндир кинаб хиралъи бугеб, гьеле гьединаб хиралъи бугила гӀалимчиясул гӀабидасда тӀадцин. Хадубги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Гьаб дуниялалъул рокъоб кинабниги жо жиндие нагӀана батараб бугила, кӀиго жо хутӀизегӀан. Зикруллагь, Аллагь рехсейги, гьелда хурхарабщинаб жоги цо, гӀалимзабиги мутагӀилзабиги кӀиго». Гьеб кӀиябго жо хутӀун, хутӀарабщинаб жо гьаб дуниялалъул рокъоб нагӀана батараб бугила. Гьанже, хириял диналъул вацал, нилъеца Къуръаналъул аяталги, цинги хӀадисалги, гӀелмуялъулги, цинги гӀалимзабазулги хӀакъалъулъ бицарал гӀемерал руго. Гьединлъидал гьалда къокъ гьабун тела. Гьаб кинабниги жо, цинги гьадинаб къадру-къиматги БетӀергьан Аллагьас гьезие кьун букӀаго, кин бугониги, цинги нилъеда гьоркьосан камулел гьечӀо гьел гӀалимзабазда нахъасан цо щиб-щиб бугониги жо бицунелниги кӀалъалелниги чагӀиха. ХӀалалаб къагӀидаялъ магӀишатги тӀалаб гьабун, цо дагьаб гӀаги ресалде гӀалим ваханани, батӀалъи гьечӀо цо машина босониги, мина босониги рагӀани, гьебсагӀат гьеб халкъалда гьоркьоб обсуждение букӀуна, диналъул вацал. Цояс лъикӀаб рахъалъ бицун, цояс квешаб рахъалъ бицун, гьеб кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго, диналъул вацал. Щай гъоб хӀинкъи бугеб бугеб? Щайгурелъул ункъавго имамзабазул цояв вуго нилъер АхӀмад имамха. Гьес абулеб буго: ХӀакълъунго гӀалимзабазул гьан загьруяб бугила. Гьеб гьанал махӀ чӀварав чи унтилила. Ва амма гьеб гьаналдаса кванарав чи, гьев чи хвелила. Нилъеда бихьулеб буго, диналъул вацал, гӀалимзабаздасан нахъасан кӀалъарав чиясул ахир гьалагьаб букӀине букӀинха. Гьединго Ибну ГӀасакир, кӀудияв гӀалимчи, гьесги абулеб буго, хӀакълъунго, гӀалимзабазул гьан загьруяб букӀуна, гьединлъидал гӀалимзабазда нахъасан хабар бицунев чиясул ракӀ хвелила живго хвелиде цеве. Нилъеда лъала аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, гӀемер хӀадис гьаруго гъибаталъул хӀакъалъулъ бицунха. Гьелдасан цо кӀиго бицина. ГӀадатияв муъминчиясда нахъасан гъибат гьабурав чиясул мисал бугила, гьесул гьев хвараб мехалъ, гьесул гьан кванарав чиясул мисал. Гьанжер гӀадатияв чиясдаса нахъасан гьадинав кӀалъарав чиясул цинги мисал гьадинаб букӀине батани, гӀалимчиясдаса нахъасан кӀалъарав чиясул мисал кинаб букӀинареб? Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадис буго, муъминчиясул хӀакъалъулъ гьечӀеб жо абурав чи, Аллагьас гьев чи рехизе вугила Радгъатул Хаба абураб бакӀалде. АсхӀабзабаз гьикъулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, щиб жойилаха кколеб гьеб Радгъатул Хаба? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, гьеб бугила жужахӀалъул агьлуялъул гӀетӀги хвердги жаниб букӀунеб бакӀха, гьеб бакӀалде рехизе вугила Аллагьас гьев чиха. Цинги, диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола, адаб гьабичӀунани, Аллагьас нилъ гьел гӀалимзаби камун тола, толеллъи нилъеда рихьулелги руго. Гьаб 10-20 сонал жанив, цинги чан гӀалим лъикӀалдаса лъикӀал нилъедасан ватӀалъарав, цояв кьван ватаниги, чӀван ватаниги, батӀалъи гьечӀо кин ватаниги нахъа росаралха нилъедасан. Гьеб буго, диналъул вацал, нилъерго адаб теялъ, гьеб сабаблъун ккараб жо буго тӀоцебесеб иргаялдаха. Гьедин ккезе букӀин хӀадисалда аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, абун букӀаралъул. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Мин ашратӀи ссагӀати», къиямасеб къо гӀагарлъиялъул гӀаламатаздасан бугила щиб? «Ан юрфагӀал гӀилму», гӀилму борхизе бугила, гӀилму нахъе босизе бугила халкъалъухъан. «Ва юсбитул жагьлу», жагьлу чӀезе бугила, гӀилмуги гьечӀого лъангутӀи чӀезе бугила гӀадамазулъ, гӀилмуги гьечӀого гаргадизе ругила. «Ва тушрибул хамру», жаги, жаялде релълъараб жоги хӀалтӀизе гьабизе бугила. «Ва юзгьиру зина», загьираб къагӀидаялъ зинаги гьабизе бугила. Хадубги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Инналлагьа ла юкъбидул гӀилма интизагӀан янтазигӀугьу минаннас». ТӀадегӀанав Аллагьас гӀилму нахъе босизе гьечӀила, гӀадамазухъа нахъе босун. «Валакин юкъбидул гӀилма бикъабдил гӀулама». ГӀилму нахъе босизе гьечӀила гӀадамазухъа нахъе босун, кинниги гӀалимзаби нахъе росун босизе бугила гӀилму, бокьараб къагӀидалъ батанигиха. «ХӀатта иза лам ятрук гӀалиман», гьедин нахъе росизе ругила гӀалимзаби, цинги ахиралда гӀалимзабиго гьечӀого хутӀизе ругила гьелха. «Иттахазан-насу руусан жугьала». Цинги гьебмехалъ гӀадамаз, гӀаммаб халкъалъ, жидалъ гӀелму гьечӀеб халкъалъ, жидерго бутӀруллъун жидеда нахърилълъине жагьилзаби кквезе ругила. Жидеда гӀелму гьечӀел чагӀи кквезе ругила, гӀалимзабиги нахъе гӀанкъазарун, жидалъ гӀелму гьечӀел чагӀи бутӀруллъун кквезе ругила гӀаммаб халкъалъ. «Ва саалу», гьез гьел жагьилзабазда цинги цӀехезе бугила, «ва афта», гьанже гъол жидалъ гӀелму гьечӀел бутӀруцаги фатваги кьезе бугила гӀелмуялдасан, «бигъайри гӀилмин», гӀелмуги жидалъ гьечӀого. «Фадаллу», цинги гьел жалгоги къосине ругила, гьел бутӀрул жагьилал бутӀрулха, «ва адаллу», цогидалги жидеда нахърилълъарал гӀаммаб халкъги къосине гьабизе бугила. Гьелъ, хириял диналъул вацал, рецц Аллагьасе буго, нилъее БетӀергьан Аллагьас гӀалим кьун вуго, гӀалимзаби кьун руго. Гьев гӀалим кьун вуго нилъее гӀицӀаб цӀоб рахӀмуялдалъун, батӀияб жоялдалъун гуро. Нилъер гьунаралдалъун гуро, нилъеца гьабулеб гӀемераб гӀибадаталдалъун гуро, Аллагьасде гьабулеб гӀемераб шукруялдалъунги гуро, гӀицӀаб Аллагьасул цӀоб рахӀмуялдалъун. Нилъехъе гӀемер рачӀарал гӀалимзабаца бицуна гуро нилъеда: «Ле, къелесел, нужее нужер гӀалим гӀуравги тӀокӀавги вуго, добасан гьанисан рагӀараб жоялъухъ нужеца гӀин тӀамугилан», – абун. Цинги жакъад ГӀемерал руго, цоял къватӀир цӀаларал, дора гьанир цӀаларин абун гӀемерал гӀалимзаби руго. Гьез чангиязул бетӀер сверизеги гьабуна, къосинеги гьабуна, нуж гьезухъ гӀенеккуге. Гьелъ гьабулебщинаб, диналъул вацал, ишалъулъ нилъее рекъараб буго, гьединал гӀалимзабазда дандги бан, гьединаб къагӀидаялъ гьабизе гьабулеб ишха. Гьеб гьабулеб ишалъулъ гьедин гьабунани, гьелъулъ нилъее баракатги букӀуна. ХӀасан Афандияс, къуддиса сирругьу, жиндирго тӀехьалда хъвалеб буго, нилъер дагъистаниязул мисал бугила гьадинаб мисал. Бокьо букӀунила нилъер цоясул хӀамаха. Гьеб рукъалъул магӀишаталъе хӀалтӀизеги хӀалтӀулила. КигӀан кӀудияб гьир тӀад лъунани гьелъе барччизеги барччулила. Бакъун танани бакъунги хутӀулила, къечон танани къечонги хутӀулила гъоб хӀама. Цинги, амма гьеб хӀамил бетӀергьанас, хазяинас гьелъие лъикӀаб рагӀиго абуларила, бухун кьабун хӀалтӀизе бачун. Амма биччан тейилан абулеб буго ХӀасан устарас, гьеб росулъе, гьеб жамагӀаталде бачӀине доб Африкаласа доб зебра абулеб хӀамаха, киналго сверун ракӀаризе ругила гьеб хӀамидаха, гьелъул берцинлъиго щиб, гьелъул гӀажаиблъиго щиб абун, гьеб беццизе бугила, нилъер мисалги гьеб бугин абулеб буго ХӀасан устарас. Щибниги хайирги гьечӀеб гьединаб гьеб хӀайван, гьелъие къадру-къимат нилъеца цинги цӀикӀкӀун гьабизе бугила нилъер рокъоб бугеб хӀамидасан абун. Гьеле гьеб къагӀидалъ бичӀчӀизабулеб буго нилъеда, диналъул вацал, ХӀасан устарас нилъер мисал гьединаб букӀинха. Нилъ гьединаллъун рукӀине нилъее рекъараб гьечӀо, диналъул вацал. Нилъеда цебехун бицараб жо буго, бусурбабаца доб Байтул-Мукъаддас Иерусалим бахъараб мехалъ, гьениб масжидалъул кӀулал, гьениб гӀадатиял бусурбабазухъе гьезул кашишас кьун гьечӀо. Гьес абун буго, нужер бетӀер, доб мехалъ ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьуясул цинги халифаялъул заман букӀун буго, гьев жинда аскӀове вачӀун гуронани, гьесухъе гурони жинца кӀулал кьезе гьечӀилан абунха. Нижер тӀухьдуздаги хъван батун букӀанила гьединан абун абулеб буго гъов кашишасха. Гьаб шагьар бусурбабаца босизеги бугин, гьал кӀулалги цинги бусурбабазул халифаясухъе, ГӀумар асхӀабасухъе кьезе ругин абун. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ахӀараб мехалъ, ГӀумар асхӀаб уна гьениве жиндирго хъулухъчиги вачун вараниялдаха. ГӀумар асхӀабас гьенибе унеб нух лъабиде бикьун букӀуна. Живго вараниялда рекӀун цо, хъулухъчи вараниялда, живго гӀодов вахъун хъулухъчи вараниялда рекӀинавун кӀиго, живго варани чӀобого бачун лъабгоха. Цинги дол цогидал асхӀабзабигун дандчӀвараб мехалъ, ретӀа-къан, чалмаги къан, цинги халгӀатги ретӀун, гьединаб къагӀидаялъ цо къачӀа кӀатӀан, гьединаб къагӀидаялъ гьев жидерго цинги халиф ватичӀеб мехалъ, гьез абула: «Яйилаха, ГӀумар асхӀаб! Цинги гьедин мушрикиназул дозул чагӀигун дандчӀвазейила мун унев вугев, цинги дуда рекъараб букӀинчӀищила цо чалмаги къазе, халгӀатги ретӀизе, гьединаб берцинаб къагӀидаялъ ине рекъон вукӀинчӀищила дудан», абулеб буго асхӀабзабацаха. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабас кьураб жавабалъул гӀенекке. ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Нилъ бусурбаби ругила. Бусурбаби ругила нилъ, ТӀадегӀанав Аллагьас жал исламалдалъун тӀадегӀан гьарурал. Ислам гуреб, цинги цоги жоялдалъун тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабизе нилъ лъугьанани бусурбаби, Аллагьас нилъ хӀакъир гьаричӀого теларила. Ислам гуреб цоги жоялдалъун тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабизе нилъ лъугьанани, диналъул вацал, нилъ ТӀадегӀанав Аллагьас хӀакъир гьаричӀого тезе гьечӀила». Гьелъ, диналъул вацал, нилъер руго гӀалимзаби, гьел гӀалимзабазда гьез абухъе нилъ гьанжелъизегӀан хьвадизеги хьвадана, гьанжелдаса нахъе хьвадизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, нахъеги тӀоцебе диегоги, хадуб нилъее киназего тавфикъ кьеги нилъер гӀалимзабазул адаб гьабизеги, гьез малъухъе хьвадизеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.